Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Good morning, Pilipinas. Henry Maceda po. Ang lalaking hindi inuumaga, balik po kita digdi mga tugang sa programa. Dahil pong personalan, si Henry Maceda po naghahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. May pinaabot sa kuya digding reklamo diyan sa tabako. Baka po pwedeng mariparo ini kan sa tuya ng mga pag-opisyales diyan po sa tabako. I do not know kung may pwedeng aksyonan o basta po ang ipiabo sa tuyang reklamo niya na aga. Sabi kan texter ta, maray na aga ngaya po, concerned citizen lang. Baka po pwedeng mangnohon tapo sa Tabaco City, specifically sa luwas kan sarong drugstore, igwatabi kimag-irina na pinming anion dyan. Aga banggi, naguran man init. Ayaw mga aki po sa raditon pa, delikado kung ano ang nakapahamakan. Sa estimate po, ang mga aki edad 4, 2 anyos, and bulan pa. 4, 2, and bulan pa. Sana. So, sarong beses mi na po yan nahiling dyan. Kung di gariwara po nagmamangno kay ni, haranihon po sa City Hall and sa may plaza kung sa inigwang mga kapulisan. Minsan, sana po mahiling ta ini para matabangan, lalo na sa mga aki, takahirak man po. Salamat po, DCGB. Okay? So yan tabi. Mga tugang ang concern, baka nagdalangog sa mga health officials ta dyan, mga social welfare officers ta po sa Tabaco City, o may request tabi sa endo sa sarotang listener dyan sa Tabaco, baka po pwedeng ma-check nindo. Dyan ang sarong drugs, haranira po sarong drugstore dyan, mga tugang sa Tabaco City, dyan da po yan nag-standby na pamilyang yan, may aki na mga more or less, saradayuton pa, 4 anyos, 2 anyos, baka po pwedeng mariparo da para matabangan. Inakon mga taga sa inyan ta, haloy na po dang nahiling iyan, dyan mga tugang sa lugar naan sa syudad din Tabaco. Good morning, Tabi! Sa mga taga Tabaco City, lalo na po sa mga parantabay ta dyan, mga tugang sa WGB FM. Tabaco, kumusta ka mo dyan? Ha? Ang sa tuya, tabing syudad. So mga nearby municipalities, Tabi, mga taga munisipyo kang Malinaw. Good morning, mga taga Tiwi, mga taga Malilipot, kanagninong kita dyan kan sarong aldaw, dakol pa lang kitang mga paradangog yan sa Malinaw. So mga nagrani sa tuya na mga empleyado kang munisipyo, buda po sa mga kwanta dyan, sa mga residentes duman sa may parking lot na namit na kamidbid sa tuya, nagdadangog ngayon po kami sa WGB. O salamaton na maray ha, buda databi, nagdadangog ngayon kami sa DCGB. Salamaton pong maray. Okay, uni po ang hapot. Ano ang sendong opinion as in reaction digdi? Ang divorce law o bill, mga tugang sa Pilipinas, aprobado na. Pero duman pa lang po ini, mga tugang sa House Committee. Ang title kang bill na nakalusot sa committee level, iyo po ang Absolute Divorce Bill. Absolute Divorce Bill, mga tugang na sa likod kan panagos na mga pagkontra kaya. Dahil nangon niyang kimmovement ang kaan kung anibang mga mga kunggura no kanto kakusog mga tugang so advocacy group kontra sa utubaghang anungan ito sa batas na ito na controversial reproductive health law. Makusugon ba ito sa mga kontra-advocacy group? Pero nakalusot mga tugang sa House of Representatives hanggang sa Senado. Pero ngunyan, mga tugang, ang pig-apod na approval, mga tugang kan substitute bill na ini. Iyon na tabi, mga tugang, ang magtatao. Dangugunin do ini ha. Mga tugang, magtatao na tabi nin tabang asin proteksyon sa mga kababaihan.
Saraysay daw yan. Ano? Sabi ni Congresswoman Arlene Brosas kan Gabriela, the approval of the substitute bill serves as a ray of hope once again for women and victims of domestic abuses o abuse. Magtataw da tabi mga tugang nin liwanag nin pag-asa. Tama bang Bicol kang ray of hope? Sinag nin pag-asa. Yan. Di ba? Para da sa mga pagkababaihan na nakakamati nin domestic violence o abuse, pangungulog, etc. As in, iyo da tabi ang who are still waiting to be given the chance to break free from a toxic and violent relationship. Nata, paano nag-aragong pa ka mo? Na, di ba? Kaya nga ni baga may piga-apo na courtship, ta nga ni di mag-abot sa magmidbidan lambang saro. Pero sabi digdi, mga tugang kang grupo, ang author palan mga tugang kang bill na ini 69 salbatan ng pangyari sa maabak ka. Medyo so famous pang numero. 69 authors. Ang piga-apo na consolidated bill, mga tugang 69 ng mga may akda. Kan sinabi ng bagay, tabi, sigun sa pag-aadal, with the growing support of women, uyug-uyugon mo yan, growing support of women, mga tugang, and various advocacy groups, we can advise this measure further and tackle the deep-seated societal ills that consistently threaten the institution of marriage. Ilingan na yan. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Latos-untak kang sarawayon ka na. Napado ka lamang kita sa inugan. Ano ka na sa aeroplano? Oo. Yes, yes. Pero kami go, anong formal mong opinion digdi? Although, committee level ini, dadarhon tabi sa plenaryo ini, may posibleng makalusod na ini. Dadakul ang supporters kaya ng congressman. Imagine si Sintenwe pala ang kuwang kaya ni ang authors? Ano? Yes, significant number. Ah. Igwa na nga ni kinagkontra dumaan during the committee level. Dahil man nadangog ta. O dahil man nga ni nangyari. Tamala, aprobado na sa committee level. May laban pa sa plenary sa mga nagkukontra. Yes. Yes. Oo. So, yan na. Awara yan. Yes. Yes, yes. Yan. Oo. Yan. Oo.
Gusto ng papremyo? May chance manalo sa ngiting Instant Nalo sa One in Every Nation. Tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra San Miguel, GSM Blue at Primera Light para sa premyo. Sali na sa Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Terms and conditions apply. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2023. Drink responsibly. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ng Red Horse Beer. First time masiramon, urong-truhon, grabe. First time, enotong namit, iwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Ang nagiinom ng vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang-katamang jeta asin ersisyo, nga rin malikayan ang taglay, tusok, bagon, asinan pagutro kaini, Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Nay, sukli niyo po. Ito na lang. Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Catriona Gray, do you believe that 1250 SRP sulit ang Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit, no? Try na! D-alpha-tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Ang tugon ni Lola, dai masupog maghapot. Asin, hanapon ng check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Hulog sa may edad, Asinaki. Para sa may edad, Asinaki. Hanapin ang check ng right way. Hanapin ang check ng right way. Pag may check, Correct! hanapin ang
symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Dapat mabakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, unang sa lahat. Yeah! Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits mo na to. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang sa Giraray, good morning! Yan na putol po ang tuyang broadcast from Manila with VP Henry. Pero taon baka mag-John Giraray sa tuya, di? For the meantime, ako na po sila mga kaibanan Mar Dilat dahil iba salit sanak pero tiyan. Para po sa pagkapadagos kan mga istorya, digdi po sa programa nga ngapot ng bungal daw. Sa mga kababayan po niya, ito abangan ng iba pang mga detalyes man ka mga impormasyon na makukuha kan Mega Force Patrol. Sa padagos din na pangangalap ng mga istorya, tanganing may balang ibog sa banwa na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Sa mga kababayan po niya to, siyempre, good morning sa mga minabukas pa sa kansay ng mga radyo. Ingat po tabi kita. Dakulon ang nagarapot. Nga tamay korpyo sa Santo Domingo. Nagkaribok. Ayan, kaorong ko si Mayor Jun Kasubanggi. Tamas nga ni sa ibang mga paglibat sa hanap buhay. Nagarapot sa kuya. Anong nga nangyari? Is it nga because of the COVID-19? Day man po. Ang rason kan impunir mga tugang nin curfew sa Santo Domingo kan kaspon kasuodma. Alas 9 hanggang alas 4 ning aga para sa mga minor de edad, ibig sabihin 17-year-old pababa. Dahil po sa dakol ng mga pasawayon Ronald, sigyan relatuban kan mga kaakian, nagralapagan. Ganoon mo yan, gibog-gibog kang mga kaubinisan mo yan. Kaya bigpakiuronan nga ni sa mga SK officials na i-monitor kimaray sa mga pag-iriban ninda na mga hobines sa kada barangay. Tagarong pag nagturoparan, burugti ang tulos. Nagralapagan. Di tama sabutan ko anong rason, kaya yan ang saro sa pag-imbestigaran man ngon yan. May mga gurugang na o ano.
Minsan may mga haling baryo. Nagipagbugtian mga tugang sa nagipagbungagan duman sa sentro. Tapos nagdidaralagan sa mga eskinita. And that is alarming, sabi ni Mayor John, for peace and order ngaya. And for the safety kaya mga kaubinisan, we might as well impose a curfew para po sa mga menor de edad. Especially sa itong 17-year-old pababa. So ang sabi, pig-exempt muna sa mga kaentra, mga tugang sa itong street presentation. Kaya nagpa-practice na ngunyan mga tugang. Out of 23 barangays, 17 na mga barangay ang kaentra. Kaya po pigpakiurunan sa mga autoridad na i-exempt. Kaya lang, duman sa mga kaintra dyan, dapat pagkatapos kang practice, diretso na uli. Hindi na magparator tambay pa kung sa inta. Maagyan ka mo kang patrol ka, baka mabit-bit ka mo. Iya po? So yan, nothing to be alarmed. Baka po yan na mahalo dahil sa COVID-19, kundi para po sa seguridad. As in, sabi nga ni Kian, kamugtakan man kan mga kahobinisan na mapreserbar man sinda. O yun po yan ang sa mga magurang, pakiri para mantabi kan mga akin nindo, mga aktibidades nindo dyan sa Santo Domingo, kung ano-ano ng pigigiribo. Hindi po. So, yun po yan ang pinakang rason kung ngata, peace and order po yan. And for the safety man ka mga combination, kaya in-impose mga tugang ang curfew from 9 p.m. to 4 a.m. para po sa 17-year-old and above. And below pala. 17-year-old and below. Iya ba? Okay, so yan po tabi, mga paglilinaw yan. Digdi po sa Angapot, nagharap po sinda ngata may curfew sa Santo Domingo. Sa Ligaspi ngayon, nililift na. Yung sa Ligaspi, kaya nilift na super curfew because of the COVID, di ba? So, naman sa Santo Domingo, nag-impose sabi ng curfew dahil mga tugang sa naalarma ng alkalde, naalarma mga autoridad, digdi po sa mga gibo-gibo ka mga kakian, nasigisan ang relatuban daing oras na pigipili. Yeah. Okay. So mga kabayan, dugaan tayo istorya. Halip po dyan sa luwas. Nasa linya na ang mga pag-iribat ha. This time, si Ans Galero. Ans, good morning. Please kami na Ans. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, wala man pala ni permiti na Pedro Albay ni na quarry o permiti para sa quarry operation sa Banwaan kan Libon Albay. Ini Sir Mar, ang kinonfirmar sa DCGB News ni Pedro Albay Chief Tess Atos matapos na ipaabot niya to ang concern kan na pinagsurat baga pinaghahagad ko niyan kan National Irrigation Administration sa Sanggunian Bayan kan Libon na Albay kung igwa mananggad nin pigtawanan nin permiso para sa quarry sa nasambitan ng munisipyo. Sa pagkikipag-uron kan DCGB News kay Ato sa iyang sinabi na as far as ang opisina ninda concerned, wala man daw sinda nin tugutan o kaya permiti sa nasambitan ng Banwaan, may kinaaraman sa siring na bagay. Kung nababalikan taman ang nasurat kay Goraan na haputon ka na niya sa Sanggunian Bayan kan Libon asin na sa gobyerno provincial kan Albay iyo kon maaraman po na an magiging lakdang para ma-regulate aligado an illegal na quarrying operation na nakaapektar sa mga infrastruktura ka nasambitan ng ahensya. Sa ngunyan na Sir Mar, matapos na ipag-follow up ta ini sa Pedro Albay, iyo ang nagluwas na informasyon. Maski na nga ni so personaling pinag-refer sa toya ni Ma'am Tess, wala man daw sinda kinakigigan na igudang arugining issue dyan sa Banwaan kan Libon Albay. Alagad nagtaonin asigurasyon si Atos na sa pagikan sa intang mga personahes makondusir sinda nin inspection dyan para maaraman kung igwa nin illegal na quarry operator takun wala man daang pig permiti asin igwa nin operasyon dyan matataram talagang illegal kung igwa mananggad. Ayan, ibig sabihin ang question baga duman ang surat garo ang tenor is ma-regulate ang mga nag-i-illegal. Di ko sabihin wala man talagang pinirmitan duman mga illegal na yaon. Illegal siguro. So ang dapat tindang dumanon talaga dakopon. Dakopon. Iyan ang magiging mangyayari dyan, di ba?
Oo. Ang surat tanganing maprotiranda sa mga istruktura kan sa irigasyon, dapat na pundohon o i-regulate yung mga nag-iillegal. Tama. Yun ang surat bako sa ngaya may pinirmitan. May problema. Pangyari. Yan ang actually, sa totoo lang, yan ang kulang kang Penro. Oo. Kulang sa monitoring. Kulang talaga. Dapat bako sana sindi dyan sa tinampok. Ani monitor ninda ads, pati sa mga pinirmitan ninda kung tama pa ang pigkukuha. Taarog baga sa ginabatan, may nagbutong issue kay ito. Ngunyan, sa libo naman. Yan, libo naman. Diyos Mario, sige. Ano daw ang sunod? Sana iparapudang kang, ipapudang kang sangguni ang panlalawigan ang Penro. Aramon kung nakakatutub pa ini kan mandato na ipinagdausin na kanli. Yung hani. Tanganing din nasasayang ang kwarta na pigbabayad sa indak ang gobyerno. Iyo baga. Baka man ako dagit. Pamandagit. Kasuod mo, baga sa report ni Chief Reporter Jimmy, so Committee on Agriculture kan SPD, pagtataram na susog sa report ng municipal engineer, wala man daw dyan in-existido quarry operation, pero maaraman tayo kung ano ang magiging resulta sa inspection and monitoring nila sa lugar. Yan. Kung wala dyan talagang permit, di, ang nagkukuha dyan, kung may nagkukuha man, illegal. Yan. Anong gigibunin dakaan? Baka ma-penalize naman sinta. Di taman aram kung ang mandato kan mga ining Green Warriors hanggang tinampusan na. Yun pa mga dapat na liwanagon. Iyo baga. Ano yung task force na yan? Pantinampusan na o sagod sa mga lugar na pigakwari? Kada ito man iling nga nagrelibot duman. Iyo baga. Uy, sa nas tinampo. Pagilid. Checkpoint. Nangyari. Okay, sige. Ayan, Sir Mar, konfirmasyon kan na Pedro Albay, mananggod dyan sa nagputwang issue sa Banuan kan Libon, mantang halatantaman kung ano ang magiging possible na tabang man kini kan Junta Provincial para mapundoan na piga-aligar na unregulated as in illegal quarry operation dyan. Alidig Visa Albay, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Yan po ang mga pahayag ni Ma'am Tess Atos Campenro. Yan. Sana ba kulang libo ng ip-monitor nindo, Ma'am Tess? Gabus na. Lalo sa mga pinirmitan nindo, tangani na masiguro ta na ang pigluluwas dyan, tama sa volume na itinanodong permiso. Okay. Bueno, Jimmy na salita na sa linya. Jim, please come in, Jim. Oh. Where's Jimmy? At ilan ba? Mare-connect Jimmy. May diferensyang linya dyan sa may third district. Kasod mo, sigang putol-putol, adi. Yan po ang mga nagiging kunyan-kunyan challenge. Ang sasatuya pong mga mga telcos sa panahon pong yan na sabi nga ni Padagos ang pag asikaso. Alright. Bueno, mga tugang di Padagos pa ang karawat mga tugang sa Modified Platform Bicol 2023 and nahiling na po na may mga pagbabagong dakula. Di ba? Kung kasud man na udto, ang reporta ang nangingenot mga tugang Ligaspi, kasud mang Banggi, ang nanginot na ligaw sa medal tali. Di ba? So, ngunyan, pwedeng maplansa ng konsisyen talaga ang tunay. May mga games pa manggarong malaog na day pa na i-report finally. Pagkatapos mga tugang sa aga, yun na yan so sa indang awarding ceremony, duman gigibuhon sa Siyudad Kang Naga. Alright. Bueno, sino? Si BP Henry nandiyan na, minabalik po. BP Henry, good morning po. Yes, good morning Paring Mar. Salamat. Medyo kon lang, uning natikog lang sulinya. Nasingkog. Natingkog lang gini. May nasiko. Okay. Sige po, BP, the floor is yours. Okay. Go ahead po, tabi. Yes, thank you Paring Mar. Mga tugang balik po kita sa programa. Kunya na aga digdi po sa tuyang programa nga napot sa DCGB.
Good morning, Tabi Giraray sa mga parantabay. Pasensya na, kamo medyo natinga. Natinga po mga tugangan sa tuyang signal ko niya na pagkaaga. And thank you kay Pading Marta. Yaon dyan permis sa newsroom. Para pagpadagos tabi mga tugangan sa tuyang broadcast ko niya na pagkaaga. Still, mga tugang, ang sa inyo pong lingkod, broadcasting live from Manila City. Yan, para po sa may atindiran kaya kitang meeting, kaya ang kitang niya nag-programa digdi. Anyway, paragos kita mga tugang sa mga pangyayari. Yan po sa tuyang kapalibutan. Ngayon pong aldaw na ini. Congratulations. Nalangog ko si Pading Marca sa bago. Pag-congratulate sa mga winners natin sa palarong Bicol 2023. Modified palaro. Sa aga pong alas 8, sa aga pong 8 o'clock, mga tugang ang closing program, gigibuhon po duman sa Naga City. Sa Kwan, particularly, duman sa Jess, tama ba yun? Tama ba yung venue ng palaro? Gigibuhon tabi duman sa Naga City Pagcor Event Center sa Balagtas New Development Area. Uyog-uyogon mo. Igo pa lang sa Naga ki Pagcor Development Center. Pagpasalamat asin pagrokyaw. Modified Palarong Bicol 2023 culminating activity. Alas 8 po aga, gigibuhon iyan mga tugang duman sa sinabi ng lugar. And as usual, yan po duman mga tugang ang mga Harlangon official kan DepEd. Yan po duman sinda ERD Centillas, boda tabi si Mayor Nelson Legacion, asin po si Regional Director Gilbert Sadsad. Yan po yaraon sinda dumang gabos duman para po sa culminating activity Kampalarong Bicol sa aga po na alas 8 nin aga, mga tugang duman sa Pagcor Bill. Iga pa lang sa Naga kayan adi, Iga pa rin sa iyan sa Naga, mga tugang kiarog ka na bagay. Alright, o bueno. Tuloy-tuloy na kita. Habang day pa man ki-report sa mga pag-iribat, pakichat na lang tabi ako, Richard. Kung may report ang mga pag-iribat, hali po dyan sa luwas, ngunya na paghapon, aga. Balikan ta so, naputol tang istorya ka sa bago, may mga reactions na digdi. Pero bago sa reactions nindo, tabi, padagusong ko lang ito, na mga kuna ito tabi na so istoryata, regarding po sa ako, bata, sabi nga ni kan mga feedback na nako ata digdi, mga tugang, baka tabi makalusot na tulo sa House of Representatives. In may posibilidad da po na makalusot ini, duman mga tugang sa Senado kan Pilipinas. Dakul man pala ng mga senador duman, ang gari igwaki, nakaka-relate. May nakaka-relate I mean, pag sinabing nakaka-relate, gari so, nasasabutan ninda ang sitwasyon. Tama? Nasasabutan ninda, mga tugang ang sitwasyon, nakaka-relate sinda. Ngunyan, ang principal author palan, ang main author and proponent kaini. Taga dyan po sa Tuya sa Albay, Congressman Edsel Lagman. Kanakalusot po ini duman sa committee level, naugma si Congressman Edsel Lagman. Kaya basaon ko ang sayang statement. Taday mangitang oras na apudan si Congressman Edsel ngunya na aga. Diyan po ini sa kuan sa Bareta, madali lang, may reaction. Hello, good morning. Hello. Yes, morning. Kusot na ni Borsaire. Sige po to signal ko. Bigyan na wara. Correct. Aron lang kayo tumigon epekto kang divorce? Pero divorce nila. Yan anday baka may nagdadagong na abogado ngunyan. Iyan day ko pwedeng may paliwa. Ang annulment kay igukan sa Pilipinas. Annulment of marriage. Igukan sa tuya. Kita, ining batas ng salida, absolute divorce. Kaya mas madali dang gibon ini kumpara sa annulment. May ako pinakandit kang, habo ko itaram kung bagakaiba kan daw, tabaka masala kita. Pero baka may nagdadangog yan na abogado, baka po pwedeng mag-text kung anong pagkakaiba kang annulment sa divorce. Baka nagyaon si Atty. Villarmino. No. Correct. Kaya lang sa annulment nigo, halawig na proseso.
pagpapawarang visa kang kasal, it's a long process sa Pilipinas. Magasto pati, magasto. Pero hindi lang absolute divorce na ini, pag sinabing absolute, magiging madali tabi ang aplikasyon sa diborsyo, burulagan. Iya, sa mga aki, sa mga aki. Iya. Yes. Okay. Pagkakataon si Congressman Excel na ma-interview ta kayo sa maabot na daw. Nalilintang doon ko niya kung anong sabihin kang absolute divorce law. Okay? Yes, okay. Salamat, Migo. Salamat, ha. Salamat. Sabi ni Congressman Edsel, madali lang tabi, Jim, ha. Sabi ni Congressman Edsel, the approval of the substitute bill on absolute divorce for eventual plenary debates is an assurance that the country is now on the threshold of joining the universality of absolute divorce in the community of nations, Lagman said. Sabi, halos gabos na nasyon sa satuyang Southeast Asian, and even mga tugang sa Italia, kanagdumang kami sa Rome, may divorce po duman, in masaklap duman, tapati same-sex marriage, sigwa. Ay, baka man nga ni masaklap? I mean, ang medyo surprising duman, tayaon baga duman na although ang Vatican is an independent state, mga tugang, tabi, ang Rome is part of Italy, di ba? Ang, di ba? Ang Vatican, sarong independenteng estado, mga tugang, na bako man sakop kang Italia buda kang lugar kang Roma, no? Asa pa pag-abot kang pamamahala sa local governance, simbahan ito. Pero duman, igwa ki divorce, inigwa po sinda mga tugang ki same-sex marriage. Oh, ito. Sabi digdis, the House of Representatives databi, mga tugang, diribatihan ini, pero dakulaon ang posibilidad, mga tugang, na ini makashoot ngunyan sa 17th Congress, tabi. The template of the substitute bill is in my House Bill 78, which is almost a replica of bill approved on third and final reading by the House during the 17th Congress. The approval of the same bill during the 18th Congress was stalled by the pandemic, Lagman recalled. Naulang dahilan po sa pandemic. That is according to Congressman Edsel Abna. Dawagan po nindo ini sabi niya, while it is said that marriages are solemnized in heaven, the fact is some marriages plummet, tamang pag-pronounce ta kay ni, into hell. Susko, ang sabi da kan iba, ang kasal ngaya, pinagsusolemnized, pinaggigibo sa kalangitan, darakan bendisyonin kalangitan. Tama, pagbikol ta ba, kasal sa translation ta. Pero ngaya, nagiging mapaduman nga ini ngaya, pagkasal na ngaya sa impyerno because of human frailty and imperfections. The Divorce Act seeks to redeem couples, particularly the abused or abandoned wives, from infernal agony. Ito bagang sungaya, garo impyernong pagtios, kaya dapat mayawa sinda duman. Divorce is not the worst thing that can happen to a family. Enduring years of physical violence, suffering emotional abuse, tolerating infidelity, allowing children to live in a hostile home, and witness daily discord and constant conflict. These are for worse than divorce. These are far more than divorce. Ang diborsyo da ang mga tugang, bako na nagpapalala kan sitwasyon sa pamilya. Kundi ngaya sarong paagi na maiharayo sa grabing violensya, sufferings, emotional abuse, pagtolerar mga tugang infidelity, pagdininurat kan lalaki asin babaying mayago, ang pagtugot da sa mga babae, sa mga aki na naiiling ninda asin na mamatian ninda ang
masalimuot na pangyari sa loob kang harong asin nahiling ninda ang iriwal kan mag-agom asin kung ano ang kausa kay ni. Ini nga niya, mas malalang sitwasyon kumpara ngaya sa divorce. That is according to Congressman Edsel Lagman. Sabi digdi mga tugang, the act is not for everybody, but for exceptional circumstances of marriage. Bako ngayon para sa gabos, kundi ngaya, para sa mga exceptional circumstances of marriage couple who are marooned in toxic, dysfunctional, and even abusive marriages, particularly for wives who suffer from the torment of irreversible deed o irreversible dead marriages. Sa kabaga. Anon masasabi nindo kayan? Mga tugang, aramon tangon ang dagdag na report hali po sa luwas, kay ba po si Jimmy Nasalita, bago po sa inyong mga reactions, opinion, mga tugang sa isyong ini. Alas 8, anong oras na ba? Alas 8, 25 na sa Pilipinas. Good morning, Jim. Kamin, kumusta dyan? Yes, Bibi, may naaga sa mga parantabay ini. Pwedeng kumalintaran payo mo na tumakdag na naman ang natatada mo dyan sa payo mo. Ta na naman. Bata may nalang akong video mo pati. Ano ito? Go ahead. Bako, bayabol, to godon. Analang kawon, sinalabao na tulay. Minakonektar kan Barangay Salvacion Pulangi asin San Antonio Iriga City. Kasod good news na pagkakuta na. Durante ka na interview niya to si Congressman Didi Cabredo, kaya ba si Engineer Richard Moet, ang Chief kan Planning Division kan DPWH, dahil sa mismong si Congressman Didi, nakahiling bintay para sa intereses kan na mga taga-upland barangay, kan Pulangi, asin Albay Iriga, kung konektado ang tulay, sa pagsabing an mayor na kulang man sa nadigdi, approach sa both ends kan tulay. 20 milyones ang initial na pundong didisponeron ko na ni Congressman Fernando Didi Cabredo para sa porsyon kan approach digdi sa Pulangi area side, asin ma-start ko tanan pagibukan na approach kan tulay next year. An seste kan nag-ulay sinda Congressman Didi Cabredo, asin Congressman Mig Sevilla Perte kan Camarinesor, biglang nagaba ang plano. Dahilan sa susog sa istoryahan kan duwa, pinacheck ni Congressman Mix Villaperte ang ibabaw kan tulay sa sayang engineer sa side kay itong Iriga, nagluwas, risikado na ang kalidad kan tulay, sa 18 anyos na ay nagamit ini. Dahil isi ang program of works, dahil aram kan ang mga materials kay ni, mga talagang durable, paano maisihan kung marahay o bako ang pagkatrabaho kay ni. Questionable ang tulay na ini, an aram, DILG ang nag-implementar hapot, kisay ini-epig turnover na tulay na ini, proyektong tulay panahon ni GMA, dahil isi sa Pulangi, talkumis na dahil man isi sa level kanda congressman duman sa Kamsor. Sa Sumada, bako bayable na gastusan pa ini kanduang congressman sa pagsabing ang pighaditan, halimbawa ang masugpon mananggad ini. Tapos aaragihan ininin mga trucks orog na sa mga nag-iiwas sa weighbridge o nag-iiwas sa kung karga baybay, overweight, biglang bumagsak, mapapasok palugod suduang congressman na nag-i-esperso na madugtong ang tulay, napigahagad kan mga tao. Apira kani sa pag-analisar kan kampo ni sa Kamsor, ang tulay na ini, gari man pag-isipan BP ang pag-implementar, ang importante sana may ipag-ibo ang tulay. May patindog dahil pakilabot kung magamit o dahil inikan mga tao dahil man talaga magagamit talang kawon dahil man kiagihan patapataas duman sa tulay
Sa porsyon kan iriga, Wala kong ginuto. sa porsyon kan iriga, maski mabugtakan ki approach, dahil man giraray maagihan kan mga taga-iriga, dahil man maagihan kan mga taga-Pulanggi, dahil lang sa after kan tulay ta BBP, mga pribadong lote, mga tinanom asing kakahuyan, ang napakaibong sa tulay, nagluwas, guminibon in tulay, sa dahil manin existidong tinampo. Gusto mong matigbas kung mag-agi ka dumaan. Pareho kambal iyang kanyaon sa barangay Sagmin. Salay sa naugari. Gusto sabihin mo, Jimmy, itong nga di, ibaga Kimen Road duman sa hali ngayang iriga di. Sabi baga ni kung di ka sa hapon sa interview, may distansya nga yari hali sa main road. May mga 6 kilometers pa. Mga 6 kilometers pa. Mga 6 kilometers bago ka makanto sa sentro kan iriga. Hanggang makaabot duman sa Kwan, sa approach, 6 kilometers. Itong mga luting agihan pa lang, pribado ito. Pribado? Dahil man kinegosasyon. Ka na naman para bakalon ito kang gobyerno, expropriate kang gobyerno ito. Try mo ito pwedeng basta-bastang kuanon. Sige na, umagi ka kung dahil ka matigbas dumaan. Mga tinanom, kakahuyan. Guminibonin tulay sa maawot. Ang problema ini, Jimmy. Sorry tabi sa word. Sisay nag-isip ka nagari sa nabastag duminil. Sorry tabi, dahil ko aram ang tamang terminolohi dyan gamitin ko dyan. Inian purong dahil mo isip. Basta sanan may namundag na tulay sa ibabaw kan salog. Dahil isip kung ano istorya man sana DILG taday man sa DPWH. Alangan man DepEd ang magpabugtak digde o DSWD. Wala man tinampo palang duman sa ibong. Ano doon? Actually, Jim, baka pwedeng masusog iyan dyan sa district sa Kamsur. Kuti, baka may... Ay, libong na ako lugod. Kaya naman ito masusog. Sa oron-oron kan duwa ka suwapo na congressman, paano mo pa man masusog ito? Na yan nga ni, patago. Iyon na nga ni, buda nag-implementat pala. Kung ang DPWH susog sa alegasyon, ha? Bako naman. Tulay ng Pangulo ni GMA ka ito, DILG, uminagi ang project. Wala na bako naman presidente si GMA. Lang man haputin mo pa ito ng utungan ni Congresswoman, ha? Pwedeng sa mga nag-implementer, nagtrabaho kan, garadana o nagre-retiro na. Masusog mo pa. Jimmy, in short, anong konklusyon kan dawang congressman? Dahil na? Lip nga na ini, na madugtong pa. Wara na. May punto naman engineer ni Migs, Congressman Migs. Sa edad mananggad kan Jim na 18 years, kung sa daraga, sobra nang nagchimpo na buda pigbaling sungaya na, buda nagdibu na nga ni. Sa edad na iyan, day talaga na ningarantiya kung gura no pangkalidad kan tulay, taday taaram ang program of works ka, buda kung anong record daan. Dahil mga niisi. Gastusan mo kinakulang patatag sa ibong na approach. Rumampahog bagan. Bako na basol-basol bang congressman? Sabi ni congressman, masayang yan 20 milyones ko dyan. Ikuan ko na sa mga barangay. Ito na lang kinalingoy buda kamote. Mabasol pa nga kita kaan dyan. Mabuminagsak baga. Taagihan yan. Dena, wala na. Tunawa na yan. Punaso na sa isip na madugtong pa yan. Dahil na yan. Dura na. Grabing sayang ng kwarta kan gobyerno, ade? Sabi ni Engineer Moet, sabi ko, Engineer, estimate na daw kung gurano niya ako ani ginamit diyan na pundo. Mga nasayang. Niya, kung pirang kantidad ka, estimate mo. Laog nga dyan ang mga 20 milyones. Mga pira? Mga 20 milyones na. Pwede, kung kampanahon iyan, Jimmy, lalo na ngunya na halangkaw ng value ka. Buro barato pa kayo sa mga materyales. Iyo. Binugpak sa na pig isipan, BP. Sarado na ang kaso? Sayang sa kwarta kan ni Juan de la Cruz. Kumbaga sa kawat, sa palarong Bicol, game over. Game over, wala na. Sayang lamang so kapag-alad ka sa po ni Congressman Didi Cabridong mainito naglalakaw duman tapos ni Engineer Moet.
Uno si Kong Didi, piga po ng kugaring, garubisin ang congressman ta. Wala na ito. Wara na pan. Game over na yan. Tapos, game over. Oo. Ang maging reaction ta, magtago to na sana, sa kagibuhan kan iba. Libok itulay na daimang kitinampo. Sa ibong mga tanuman, Ang mga kontraktor pribadong ka. lote. Diba? Maray, kung Sa gusto iguanin mo, kung halimbawa, hali duman sa main road from Iriga, wara. Maray nga ni, kung iguanin, Yan ang mga maski dapat bago, na durido tungkot akang gobyerno. Muna karasuhan ang mga nagiribo ka. dahil mo na nga ni masusog, taday man, kisay mo Tulay ito ng sa susugon. Pangulo. Susugon mo duman kay GMA, Pangkasuhan mo kaan, di mo na magkakuraya yan. dahil na, para naman ito. Maski si Jimmy, lingaw na, di manaram ni Jimmy. Naman mo, dangaya kung dahil kuman nga ni sina. 18 anyos na. 18 anyos, dahil lamang nagamit. Ay, nako. Okay. Tama na yan, tabi, bibi. Gutom data di pa ako namamahudig di sa kinamumugtakan ko. Lalo kitang ginoto. Dahil na maglaom sa mga yaw Okay. yan. Tudas na yan, dahil man yan mangyayari na. Sayang kan kwarto dyan. Wala na. Nagpagibong tulay sa... Magiging parte ng kang istorya kan Pilipinas. Gibo na silang tourist Yan destination kaya, Jim, ini. siguro, ma-insistir ang mga Jim, mahiling andyan, mga 50 years hanggang 100 years. Yaw ng tulay na yan dyan. Garada na kita. Buhay Magiging pa istorya siya. sa nang kan kinaban. Kung napano, nagkaigwang tulay dyan. Parte yan kan istorya Diba? na sana. Parte yan. May naibugtak lamang digdi na kuan. May binugtak lamang digdi na naka-inscribe sa tulay na kung kisay yung kaswari ni Ginebo, si isay project engineer, si isay nag-implementer, masusosog. Wala man, BP. Iyo. Basta sila naman Kanyan, nag-inig abot tulay ang na panahon, magiging ruins yan, magiging tourist destination yan. Tourist destination. Ito naman guminibong tulay na Okay. dahil tinampo. Okay. So yan, BP, mga dagdag Duragan na ako. informasyon. Kompleto, Ricardo, ang palap niya to kan tulay na yan. Ang istorya kan tulay na yan. Wala na. Yes. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy. I-recap ko lang kinit sa report ni Jimmy, ha? Bago sa mga reaction nito sa isyuta. Para sa mga naminadangog pa sa nangunyan, sabi, dyan sa may between Pulangi and Iriga, igwa po dyan ki Salog na, ano nga ning Salog ito? Parte kan Agos River. Yan baga na Agos sa Pulangi. May Salog baga dyan? Pasisiring iyan mga tugang sa kung susugon mo hanggang anduman sa may pairiga yan. Halabaunon baga yan. Sa pinakainutan kan itong San Antonio, Budaran nina sa Iriga, igwa po kisalog na binugtakan kitulay. Sutulay mga tugang, suday pa nakakadangog tabi diyan. Sutulay, tabi. Sutulay, binugtakan mga tugang ki tulay sa tahaw. Ito, nararamdaman mo yan. Kung imagine mo pa ang tulay, sa tahaw sa nasugari running board, yan na. Day pong approach, tag sa ibong, dayng approach. Hali duman sa gilid kan salog, mga tugang, igwa tabi, ki mga more or less, mga 100 meters, pasiring sa tinampo, na daga, kunika sa Partikan Pulangi. Kunyaong kaduman sa Partikan Iriga, mga 6 kilometros na tabi, pasiring sa main road ang distansya, daing tinampo, daing road opening. Oh. Di man kitinampo, binugtakan kitulay. Ngunyan, kasuhapon si Kong Didi, nakaoro ni Jimmy. Babadgetan ni Kong Didi, sudigdi sa ibong Pulangi area, para mabugtakan ki approach, tabi sa tulay, nganing magamit, ipapaayos niya, sutinampo, pasiring sa main road. Duman man sa ibong napartikan Kamsor kay Congressman Migs Villapuerte. Diyo, pina-inspection ni Congressman Migs. Sabi kan engineer niya kan sinakat, ay di man niya po ngaya buy.
Di man niya boss nga niya pwede nga niyang gibuhon. Sutulay nga niya boss, 18 taon na nga niya, dahil na nga sigurado, ang kalidad kan tulay. Budan masaklap, so inagihan mga tugang na mga lote, pribado ang tagsadiri, mabakal na naman kayo ang gobyerno. Talay mo, basta-basta pwedeng kwaon iyan. Sabi baga sa Constitution, no property, ano nga nito? Ano nga ng term yan? Garo, shall be taken by the government without just compensation. 6 kilometros na pribadong lote, iyo po mga tugang. So, distansya, hali sa main road. Na-imagine nito ang nangyari tabi sa tulay na 18 years sa tulay, kaya mangyayari, dahil naman gagamiton, nagrekomenda sa mga structural engineers na sa probinsya, kan Kamsor, na di nga ini congressman pwede nga data na nga sigurado ang kalidad kan tulay. Baka nga gibuhan tang kitag sa ibong na approach, buda nga may tinampu yan, agihan niya ki mga magagabat, rumampahog na, so taho kan tulay. Ano na kita? Ano mangyari? Di mga tugang parte na po kang istorya kan tulay. Diba? Diyan sa salog, diyan sa salog, igotabi diyan mga tugang kitinampo. Ay, madali lang ta. Madali lang po Madali lang ta. Diba? Diyan sa kuan, diyan po sa kuan, diyan po mga tugang sa, di magiging partian kan istorya kang kinaban, kan alba, kan pulang, na pang nagdiyan ka, mang after 50 years, after 100 years, yaon pa na struktura ka yan. Anong haputon kan mga aki, ma'am, ano nangyari po diyan mama? Masabi sa mga ina-inda. Hello? Hello, good morning, BP. Good morning, amigo. Ang apot kan bagaw, build. Malangan na nag-build man kang panahon ni ang tulay ng Pangulo, hindi man kinailingan na iyan. Sayang lamang. May man naman sayang, BP. May ako dyan. Oo. Ngunyan. Oo. O, paano ko saan nilang po? Kung bagay na tulay na, no, sa ilan pwedeng I-demolish. hindi ko ulit. Kaya po dyan, BP, build. Umundo na sila kang kabuuan na yan. Salbatada, makaulog din. Awin ba? LOL. Pangyari sa maabaka, di kang kalinturaon. Oh. Bata si kong gindi, sinuduhong ko ta na. Di man palang pwede. Sa ibong palan, may 6 kilometers sa distansya, hali sa main road, naday pa man, sulote, pag sadiri na kang privado. O pag sadiri pa kang privado. Oho. Oh, sige na. Salamat. Ano ba yan? Hello, good morning. Bata digin sa kwarto ko, maliputo ng air conditioner, plus lamang kita. Ano ba ko? Meet. Ako dyan. Iyo baga? Oo. Makonsilo boy. Iyo may go ata magiging iliwan mo sa mga Rubens duman sa kanakadubang kami sa Amsterdam duman sa Roma. Kanakol kang Rubens duman kang panahon kang Roman Empire. Parte na kan destination kan turista. Viral na amigo. Solve na mo, di ba? Okay. Ano? Iyo, kada ko sa masip na kita pekik kaluntura ko. Salamat. Salamat.
Padago mas lingawan ta na yan. Tapuson ta na yan. Mga tugang na istorya nga ta. Kikalintura kita. Ang tulay na iyan pwede gamiton para sa mga nagamotor, tricycle, habal-habal, bicycle, gayod o pababa. Pwede man. Mga magyan na auto, pwede po iyan mga tugang sa mga magigian na auto. Pwedeng gamiton man ang gadyan, di ba? Mga magigian na auto, pwede tabi na gamiton iyan. Okay? Kaya lang, may maiwasan na kung ayaw masan ang purpose kan mga light vehicles, naggasto ka pag ang kinakula na millions of pesos. Di ba? Okay na. Linga na. Okay na? Change topic na kita? Change topic na kita. Alright? Now, kasubago, may nagbalikan ta po mga tugang sukasukan divorce. Ano? May nagapot sa kuya kasubago, mga tugang, ano yung pagkakaiba kang divorce sa annulment? O, nag-text sa kuya si Attorney Alvin Bellarmino. Kaya daw, the best ka boss. Salamat ang tabi amigo. Sabi digdi, there is only one ground for annulment of marriage here in the Philippines. That is the failure to comply with the essential marital obligations due to psychological incapacity of either or both spouses. As of now, we do not know what are the grounds in the divorce bill introduced in Congress. Iyo tabi, Attorney. Actually, pigbabrowse ko sa online na sources kung ano ang kwan. Dahil ko nalulocate. Tan sabi ninda, absolute divorce, mas pinadali da ini, mas pinapasil ang pag-file, as in mas madaling desisyonan ang diborsyo. Thus, we cannot give distinction between the two. Oh, tama. Actually, Attorney Alvin Amigo, inang pigahanap ko kasabago sa online, dahil ko nalulocate, ano ang mga provisions duman sa absolute divorce. Tan sabi sa mga bareta sa GMA na iling ko, ang bareta duman, mas madali na tabi na absolute divorce kumpara sa annulment. Makugaring klarado, mga tugang. Pero, makukuha sa mga maabot na daw kung ano mga tugang ang kwan, ang ano yan, ano tabi, ang ground for divorce. But in short, mga tugang, ang obheto kang divorsyongan makaskas o madali, ang obheto niya mga tugang, iyoan magsiparar ang mag-agom. Na nakaka-experience nin mala impyernong relasyon. That was according to Congressman Edsel Agman. Nakaka-experience siya ki moronic, uyog-uyogon mo sa term niya, ano ito, relationship. Nakaka-experience siya ki infernal, ano yan, relationship. Di ba? Mapagalon. Boy! Dapat BP, janon si Director Herbie Aguas para gibuhon na tourist site, ipa-declare na iyan, may pakinabang lamang. Morning VP, always nakatutok sa DCGB, standby from Liga. Okay? Reactions tayo dito. Hello, good morning. Hello? Yes? Yes? Iyo nga ni, tapigahanap ko kasi bati ining pigabasa kong press release. Dahil ko na ko, nahiling na ko, sa ko tabi parete, susugan ta daw. Iyo, yan ang nagtamaga pag-background, diba? Oo, iyo. Ay, ingat-ingat to, diba? Pakaraya. BP? Okay, salamat. Diba? BP? Yes. Sabi ni Davao del Ano pa Norte Congressman Bibot Alvarez, Ano isang na? divorce na pigbibilog ninda para sa diretso ka mga Pilipinong obrero na makataling ka sa abusado sin toxic na relasyon. Aha, okay. Ta Ngunyan. kabanga adakan labor force ka nasyon, kasal umay agom. Pero tumanda sa nagsapaning kalbaryo sa bakumagmang relasyon, grabe ang stress sa sila nagiging produktibo sa sindang trabaho. Kaya dapat na magkaigwa ng diborsyo. Pero so
nabasa ko man anak ko na iyan kang inot pa kan last week ko. Pero ano pa ni sugari pinaka grounds talaga? May nako akatabi. Dahil malinaw, iba-iba kaya Ako malinaw, dakol adi. ang nagsulong kaya kay ni. Dakol sindang mga 69 congressman. pare. 69 na congressman ang authors. Ang Pagabot garo main sa author si Senado. Congressman Itzel. Pagabot garo sa Senado, garo si Congressman si Senador Risa Ontiveros garo. Yes. May sinatana punta. Oh. Bad lang magagawin tagi malinaw na ako. Papagalo na din. Okay, Ano salamat na ta? pare. Thank you Sabi na kayang tiliong kimaray. Tinabi na. Bata si Bebot Alvarez baga, may issue man sa buhay. Thank you pa rin, Mar, sa istorya. Di ba? Now, basta ang asigurasyon na may hawas mga tugang ang mga Pilipino sa malaimpyernong relasyon nin mag-agom na nahiling da tabi kan mga kaakian ang nagiging hostile relationship kan sa indang pamilya. Kaya mas maray pa databing magdiborsyo na sana. Yan. Okay? Reaction. Mga text tayo. Ako po, sabi digdi, pabor sa absolute divorce. Dit sa nang problema kan mag-agom, pwede nang magbulagan tulos. Ay, kung po yan, may grounds po dapat. Ang mga small problem, bako man iyan dapat nagari arong nga kan i-divorce mo tulos sa agom mo pagsalit na problema. Number 1 diyan, so gari na-mention baga duman so infidelity, di ba? Alat mo na balikan ko so kwan. Garo inan pwedeng maging divorce kwan ito ang maging ala na nga tabalayan ko so kuyang na kwan sa ano yan sa nakuha ako kasubago. Tabi. Ito. Ayo uni pala igom man ang gadigdi o. Ito, madali lang ha. Ito. Dito Kuya Hensor Sugun, ang gibo tulay wara sa salog nga ni may tubig sa salog. Or reaction. Ito. Migo, nagaparatindi ang liyas sa Pilipinas kung manungod sa pamilya na iyan pigitiran ninda ang pamilyang unyan. Yaon yan ang opsyon na dai paggamit kan babae sa apelyido kang lalaki, iyo man ang gadano. Pasain na kita sa Pilipinas, dakulaon ining challenge sa simbahan, lalo na ang pagtubod kan mga Katoliko. Okay, brown out na sa pawa. Ang congressman ang nagsuport sa bill na ang tangani halis abusive wife. Okay. Morning po, digdi, okay na to. Okay na. Dito tayo. Gari may na paparaw sa ko digdi. Iyan kay mapagalon ma-consolidate mga tugang sukuan so divorce ta 69 bills ang ping-consolidate kaya day pa na nakukuha mga tugang kung ano talaga ang pero yaw na yan sigurado tama lang nag-approve na sa committee level mga tugang kaya pag uminabot yan sa house panel buda ini pagang divorce law na-approve na ba gani kang inot di lang nakaabot sa Senado nagadan sa Senado due to pandemic, di ba? Sabi ko naman sa process na binasa sugar so 17 18 Congress kayo ito, 17 Congress. Approve na ini. Diba? Approve na ini tabi. Kaya mga tugang nakalusot na ining dati diyan, no. Kung nakulon mo niyan ang tsansa na makalusot giraray mga tugang sa Kongreso kan Pilipinas. Bibi, iba ining na-open ko pa. Yes. may nakuha akong oning grounds for divorce. Sige na pare, tabi, go ahead. Ang sabi din sa bill, onin mga may nasunod na grounds. Separation, in fact, for at least 5 years at the time the petition for absolute divorce is filed. When one of the spouses undergoes a gender reassignment. Pwede. Kung nagpa-operar ng sa lalaki, nagpabalyo sa babayi. So, pwede. taro man iwan. Irreconcilable marital difference. Irreversible marital difference. Irreconcilable. Irreconcilable. Pwedeng tie-on.
other forms of domestic or marital abuse. Yan. Valid foreign divorce secured by either the alien or Filipino spouse. Ayan. Tapos, Sumami agom sa luwas kang Pilipinas. Tapos, nullification of marriage by a recognized religious tribunal. So, yung bibito, ibang grounds yan. Pero ang pinakang Yes. ground din da. So, malaintirno na daang relasyon. Kan magagom. Ito ang talaga Pero padigbar, pictureonan. baka igwapa yan ta. Kwan bagay, consolidated bill bagay ni, 69 bills bagay ni. Pero Authors. meron da. Yan ang mga... Pero itong mga puntong ito na ngaya, 5 years na ngayang separadon mag-agom na dahil namang ngaya, baka na-discover na may kanya-kanya na naman relasyon. Pwede naman hanggang ito. Okay naman agbukaan. Oo. Nabura so talagang dahil naging matahi sa problema kanduwa. Pero meron da. Basta pero yan, mga... Okay. Bigaraon ng binari, mga problematic unions. Yan. Oo. Okay, so yung BPN, kaya ko lang nahiling pa kung ano man sa grounds ni Risa. Yeah, sa Senado. Sa Senado. Okay, yan lang kami. Okay, thank you pa rin. Salamaton ha. Salamaton. O yato, ito po. Kasi bago pigahanap ko yan, bago tabi mga tugang magkuha. Nakuha ni Pading Mar. Thank you Pading Mar tabi sa detalye kanta. Ini po, mas lalong ma-expand tabi mga tugang ang discussion kayan. Pag uminabot iyan mga tugang duman sa plenaryo kan House of Representatives. Alas 8:55 nin aga. Magbabalik po kami. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for detail. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tara na, sabay ka na. Saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alala nang huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, Shano First time magnamit ng Red Horse Beer. First time masiramon, urong-uhon, grabe. First time, enotong namit, iwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright. Siguro po mga tukang, ikaw na lang kita 2 minutos bago po magabot ang alas 9. May reaksyon patabi kita. Halin sa luwas. Hello, good morning. Good morning. Yes, boy. Ano na, boy? Hulki or ano? Mga display ko. Yung panahon, no? Red boy? Yeah. Sige, tapos na kaya ang Yan. Buying Remoria. Buying! Ano na, uy? Kaso,
ganun. Oho. Ako yan ang mga divorce na muna kanalo nito. Ay, matkul ang konstitusyon ng Pilipinas. Yes. Oo. Tumukang kakabuhat niya. Istasyon na. Yes. Harong. Oo. Yes. Yan ang mga yun. Napapagpagpara. Hoy, ha? Sige, nahanap kang si Malingoy. Kuda na mo. Kuliyo tabi, baby boy. Yes. Salamat, boy. Salamat, boy. Sige. Ano nangyayari kita, boy? Pangyari, alas 9 na. Thank you, May pig-refile pa lang sa Senador ay Salbatana. May counter bill naman ang pa lang sa Senado. Ground for divorce sa Senado inihar, pig-refile ni Hontiveros. 5-year continuous years of separation. The commission of the crime of rape by the respondent, spouse against the petitioner, spouse whether before or after the celebration of marriage, physical violation or grossly abusive conduct under Family Code of the Philippines, a final decree of absolute divorce validly obtained in the foreign jurisdiction, and irreconcilable marital differences or irreparable breakdown of the marriage despite earnest efforts at reconciliation. Under the proposal of the petition for absolute divorce may be filed separately or joint by spouses. If the petitioner spouse are indigent, the court will waive the payment of filing fees in other cost of litigation. Pangyari sa mga baka. Diba? Yung po ito sukan ni Risa Hontiveros, kung pobre, mga tugang ang apektado na gustong makipag-divorce, indigent siya, day pong bayad, i-waive kan korte ang bayadan sa litigasyon. Uyog-uyogon mo yan. Kaya rin kawala, mayaman, pobre, o kung ano, basta gusto mong makipag-divorce, luminaw ka duman mga tugang sa grounds na ito, napig-mention kan mga congressman boda kan senador, napig-refile ngo niya ni Risa Hontiveros sa Senado, pwede kang ma-approve, depende po yan sa korte. Kung ang batas na kung ang bill na ini, may pasar mga tugang sa satuyang nasyon. House of Representatives as in po kan Senado. Okay? Salamat po kasi nung pagantabay. Mga tugang, do not forget to smile. God is good all the time. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po naghapot lang. Goodbye. Mabuhay.